Wah, mbini apa? Milang ya apa lah? Ngaka mo kuna yung ato. Ang pangaw mbit? Kamu, lado ka ni gawi ka tim, ye pa tablak ti. Am kam arli ni ti. Ang paduk ngaw le kata. Ini to ngaw le, ini to ibel le. Silet sangat timid apa? Silet. Thì đừng có lén. Đâu phải anh rồi bé. Đâu phải. Dah start hang ni kono. Dah tip hang ko pe. Poro le kam hek ter ngip ka nganya. Pega. Kanai ngana tu mos dang hadu ko. Kamu jia. Kamu nu ko dang handrus nem. Em ni udah boy ri